Le zingpha, sunpha, nitakpha ci ni. Ina Pasian in tukal hun pha ngahsak kik in, Matthai a lian 16, a neu 1 pan 12 sung sim khawm kik ding. Hiang ina tua ding ina, ya, makaih ding sang zong om thei ta ahih manin ah nuam hang ina, tu zing a hong paite, tu hun a i et ding a hun hong khenkhiate khempeuh lungdamna a takin ah kiko hang ei maw. Topa in lunggulhna zah sang a tamzaw Topa hong pia tek hen. Sanggampa Ginpi in ah i hun pat tungin nang neisak hen la, tua ciangin ah sat kik kul lo in sang in hun hong la to suak le maw. Thungen nei le, i na Rimpa Pasian, nangman ka nuntaknate hong kem ung cing in ah, ka omna uh kibang loin mun tuamtuam ah om mah ta le ung, a hun cin tak ciangin ah, uihlak Zoom ah nangma thu sinkhawm, lungngai khawm, kikum khawm thei dingin hun pha khatvei hong pia kik na hih manin lungdam mahmah in na hehpihna kong phat uh hi. Tuni in ah hih Zoom ah hong makaih ding Sia Sang, ama i kiginnate, a nuntakna, a kam a mukte hong zatsak inla, kote a dingin thu manpha tampite hong gen in ah, kote in zong nuntakpih thei in ah, tua thute hangin nangma minthanna a suah nadingin nangman thupha hong pia ta in. Ka omna uh kibang lo ahih manin ah, internet laite zong nangman thupha hong piaksak ta in. Hih hun sungah siapa hong makaihna, genna, sepna, bawlna khempeuh nangma minthanna hi in ah, thuphate kote a hong hisak ta in. Na hehpihna ngenin Jesu min tawh ka hun ka vai ka kipan uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Ya, lungdam ei. Ina, Sia Gin in ah thu ngetsak leng nel, dole kilawm ei maw, hun dang sang. Ci ni, ina, zingpha, sunpha, zanpha, nitak ci ni maw, i omna mun tawh kituak ina. Masa ni inla, i tuni ci sin khawm ding, Sia Sem in zong hong gen. Den ciang, kei makaihte na et uh leh, Lai Siangtho i gen cian nuam ciang Lai Siangtho mah ki-explain sak cih dan kei ka paizia hong hi maw. Ei thu khawng gengen lo in ah, Lai Siangtho thu i gen nuam ciang, a Lai Siangtho mah kigen ciansak cih pen, tua pen tuni zong kong paipih ding dan hi in ah. Kei thu bel hong om kha lo ding. Hi ni maw tuni. Ei lam thu bel om lo ding in ah, Pasian thu en suk ni in ah, a thu pen a verse by verse hong paipih lo ding in ah, i kipat ding ciang a verse teng sim ding in ah, hua zawh ciang ken a lomang la khawm ding, hong khingkhai ding in ah, cih pen i pai ding dan hong hi ding. Tua le, ya, verse 1 a sim, kei bek kong pau lo in ah, a sim zong kikhial suksuk ni maw. Ina, a kipat nading in ah khat in ah, a neu 1 pan a neu 4 dong nong simsak thei uh dia. Matthew a lian 16 a neu 1 pan 4. Dong pan ding maw. Le. Jesu kiangah Farisai mite le Sadusi mite pawlkhat a hong pai uh hi. Amaute in Jesu mawhsak theih nading uh a deihna in Pasian tawh a kipawl ahihna a lah nadingin lim khat a lah ding a ngen uh hi. Ahi zongin Jesu in ni a tum khit nitak ciangin vansan ahih manin khua pha ding hi na ci uh hi. Zingsang hun ciangin vansan in khua nim ahih manin guah zu ding hi na ci thei uh hi. Note in na maitang na et uh ciangin khua pha ding le khua sia ding, van maitang na et uh ciangin khua pha ding le khua sia ding khentel thei napi-in tuhun thute na thei thei kei uh hi. Tulai hun mite gilo in Pasian tawh kipawl lo uh hi. Lim a nget uh hangin Jonah lim sim loh a dang kilak lo ding hi ci-in a dawng hi. Tua ahih manin amaute nusia in a paisan hi. Ei, lungdam ei. Tuni thu kikup khawm ding a thulu nana kong tel, kong ngaihsut ci ni. Tu dong tel lo lailai maw ci hi na. Hih lai munah verse 1 le verse 2 a neu 1 le neu 2 na i et leh, Jesu kiangah Farisi mite le Sadusi mite pawlkhat a hong pai uh hi. Amaute in Jesu a mawhsak theih nading uh a deihna in Pasian tawh kipawl ahihna a lah nadingin lam khat a lah ding a ngen uh hi na ci na. Hih lai mun a ka gen nuam masak pen hi leh, Sadducee mite in ah na lamdangte hi, supernatural i cihte maw, miracle i cihte, hihte a um hi lo un ah, tua zawh, amau tawh a kikalh mahmah khat pen Pharisee mite leuleu in ah na lamdang up cihtak a um maw, na lamdangte, hih teng khempeuh up cihtak a um un ah, bang hang hih lai mun ah hong omkhawm uh hiam i cih leh, a langpan nuam pau ci ni, a oppose nuam pau pen hong kibang kha. Topa Jesu pen langpang nuam uh maw. In ah, amau pen a kithukim hi vet lo ci ni, a masa in ah. Amau kithukim hi lo in ah, a langpan nuam pau hong kibang kha. Common enemy khat hong nei kha uh maw. Hua man amau hih dan hong paikhawm kha uh hi in ah. A kihua, amau zong, Pharisee-te le Sadducee-te zong a kitawng, a kihua, a kina ngekngek, a kitawng ngekngek mite hi un ah. Ahi hang hih lai mun ah hong pangkhawm zuzen uh bang hang hiam i cih leh tua den a kong gen lian khat ahih leh, a enemy uh, a langpan nuam pau pen, a do nuam pau pen hong kibang kha maw. Ci dan khat hong hi in ah, hih lai mun ah bang hang hihte in ah Topa Jesu hong langpang pang uh hiam i cih leh, a matsak nading bang hang ngaihsunsun uh hiam i cih leh, thu tampi tak zong na kigen om in ah. A thu kigen tampite lakah ci ni, Topa Jesu in ah gentheite, mi a nei lo zawte na huh ding uh ahi cih khawng, piakkhiat ding ahih zia khawng na na gengen e maw, Topa Jesu in ah. Amau hih mite deihdan ding ahi leh bel amau tua lam hi lo zaw in ah, mite in amau kiangah pia le uh cih pen amau a um, bang a thusinsakna uh na na hi maw. In ah, amau Topa Jesu in ah hih dan thute hong gen ciangin amau a dingah pen question hong lian mahmah khat pen, hih pa in ah mi a nei lo zawte na huh ding uh ci ahih leh, hih pa in ah disciple tampi hong nei ding hi maw. Topa Jesu pen nungzui tampi tak hong nei ding, bang hang hiam i cih leh, aman mite zak nuam thute bangci gen ding maw, a nei lo zawte, a kisam zawte huh ding thu khawng na na gengen in ah, tua pen hih Pharisee le Sadducee mite a dingah deihhuai vet lo maw. Tua tengteng hi in ah, a khatna kong gen nuam. A nihna ahih leh amau hih Pharisee le Sadducee mite pen thuneihna, a zalian a deihna om mite maw. Ei pawl tawh zong kibatna khat om kha thei maw, ci pah ni in ah. In ah, tua dan deih mite hi un ah, Topa Jesu hong pai tak ciangah aman bang hong ci hiam i cih leh, Topa Jesu in ah, na lak ua nasem, na nasem pa pen uh vantung gamah a lian pen hi ding hi cih khawng hong gen suk nawn e maw. Pharisee mite utdan ding bang hiam i cih leh, hih dan na ngaihsun le cin, amau a utdan pen mite in amau na sepsaksak ding, amau a nasem hi lo ding maw. Mite in ah amau nate sepsaksak ding cih khawng a utdan uh na na hi in ah. Ahi hang Topa Jesu in ah, na lak ua a lian pen, a gol pen hi ut na om uh leh, tuate pen nasem in pang un na na ci ci maw. Tuate khawng amau a deih, amau deihna tawh na na kituak vet lo. Tua man a, hih Topa Jesu in ah hih thu teng hong gen ciangin amau za nuam vet lo uh maw. In ah, a dang khat ahih leh, amau buaina khat pen a hong hi nawn leh, a thulian mahmah hih teng hong kigen pen bang hiam i cih leh, amau pen a kikhami sak mahmah ci ni, a ki gospel sak mahmahte, a ki holy sak mahmahte maw, religious a kisa mahmahte hi un ah. Topa Jesu nungzui bel, tua dan a bel na na kithei lo nai, nai hang amau bel, amau khom tawk a ci ni, amau hih theihna ciangciang ah, a kikhami sak mahmahte hi un ah. Tua, hih bang mite kiangah Topa Jesu in hong gen nuam khat pen ahih leh, tua mu nuam le uh cin mu thei mah uh teh na na ci, a cih pen a gen nuamna hi in ah, bang hang tua hong ci ka hiam i cih leh, Pharisee le Sadducee te in ah Topa Jesu mu thei lo hi tuan lo. Bang hang hiam i cih leh Nicodemus, Luke hi lo, John a lian 3-na i mu, Nicodemus, tua Nicodemus kici pa, tua pa zong Pharisee mi na na hi maw. Aman zong Topa Jesu na na mu in ah. Tua zawh ciang i theih mahmah ding mi khat pen Paul zong na na hi maw. Paul in ah, Paul zong Pharisee mi na na hi. Amah bang, a mi mawkmawk hi lo ci ni. Ei lamte theih dan ding hi leh, Pharisee te sungah zong a sia ding mahmah na na kitrain ngekngekte khat na na hi maw. Paul hoihtak training, limtak training na na late khat na na hi in ah. Tua bek tham lo a, Joseph of Arimathea kici tua Topa Jesu hong sih ciang a, a han a luang vui ding a la pa maw. Tua pa zong Pharisee mi na na hi. Topa Jesu in bang hang a hih teng hong gen hiam i cih leh, Farisi mite in zong Topa Jesu a muh nuam uh le mu thei mah uh hi. Amau a ding a kikhak zong hi tuan lo maw. A mu nuamte ding a muh theih veve ahihna pen, tua pen hih lai mun a gen nuamna hi na. Bangin telsak lo lailai hiam i cih leh a lungsim amau a ngaihsutna uh na na hi maw. Tua kong cihna hang pen Luke a lian 19 neu 10 sim pak ni aw. Luke a lian 19 neu 10. Khat in hong simsak leu cin maw. Luke 19:10. Kei hong sim ning aw. Awle. Bang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. Okay, lungdam ei. Na en leu cin Farisi mite pen, ahi kei le hih lai mun a Sadusi mite pen amau mangthang ahi lam kithei lo. Topa Jesu hong paina hang pen a mangthang mite zong khia ding maw. I mang lam kithei lo pia. Topa Jesu in hong muhkhiat kei le bel a lamdang hi lo ci ni ei maw. Amah hong paina hang pen ahi leh a mangthang mite, tua i Topa Jesu lo a lost a kisa mite ci ni ei. Amah lo a ahi thei lo kisa mite a ding a hong pai hi na. Ahi hang hih lai mun a bang hang a hihte in hong mu thei lo hiam i cih leh tun Nikodem na na ngaihsun pak leu cin nunglam a zong i sin kha. Johan i sin lai a maw. Nikodem na na ngaihsun pak leu cin Nicodemus pen, amah pen Topa Jesu mu nuam in a, mi muh a zong hong pai ngam lo ci ni ei, zan a hong sim pai. Mite na theih loh ding laitak a hong pai maw. Hih zah a Topa Jesu zong ahih man a man Topa Jesu na na mu in a. Ahi hang hih lai mun a te na, a bul a sim kik pak leng, bang ci hiam cih leh Jesu kiangah Farisi mite le Sadusi mite pawlkhat a hong pai uh hi. Amaute in Jesu a mawhsak theih nading uh a deihna in na na ci maw. A paina hang pen uh a mawhsak theih nading uh na na hi maw. Ina a reason uh hong paina hang uh a hang limlim zong dik lo ci ni ei. Ina Mangpau a na na et uh leh sign from heaven na na ci ina vantung pana a kilahna, vantung pan hong pai takpi na hihna pen hong lak in na na ci uh maw. Ina Topa Jesu paizia pen hih dan khat hong om ina, amah pen power show ut hi lo e maw. Hih dan na lamdang bawl thei ka hi cih show ut hi lo ina, ahi hang na lamdangte a bawl mana amah mu ding a om leh ci ni maw. Na lamdangte a bawl hanga amah a vangliatna mu ding a om leh tuate kiangah kilah bel amah paizia na na hi maw. Ahi hang hih Farisi mi le Sadusi mite kiangah na lamdang bawl le zong amau a vangliatna mu tuan lo ding uh, a langpan nading zong ngenge ka hih man uh a man Topa Jesu in lak nuam lo maw hih mite. I telsiam diam ah. Ya. Topa Jesu in a lah lohna hang pen a lamdang hi lo, a hang bang hang hiam i cih leh amau a matsak nading na na zong un a, a langpan nading bekbek uh zong ahih cianga hih lai mun ah kilak lo ina, tua pen a lamdang hi lo. Topa Jesu kilahna pen den a kong gen mah banga amah a na lamdang bawlte hanga a vangliatna khong na na mu ding ina Topa na hi hi cih khong a theihtheih nading uh a aman na lamdangte na na bawl zel maw. Power show nading hi lo, ahih kei leh hih teng bawl thei ing ci amah ki show off nading hi lo maw. Topa Jesu na lamdang bawlte pen. Ina, hih verse 4 a neu 4-na in na na et uh leh Jonah lim sim loh a dang kilak lo ding na na ci maw. Jonah lim sim loh a cih pen Jonah tangthu amah a na na ngaihsun kik pak leu cin. Jonah a pen ahih leh bang hiam i cih leh Topa Jesu pen ni thum sung kivui ding ina si ding, leikawm a kivui ding ina ni thum khit ciang thokik nawn ding, a thokik nawn nading a genna pen tua Jonah a na na genna pen na na hi maw. Ina tua bang hang a hih teng hong gen hiam i cih leh hih Farisi le Sadusi mite ina Lai Siangtho pawlkhat na na pom un a, ahi hang amau a pom lohte lak uah Jonah laibu zong na na tel kha maw, na na kihel kha. Amau Jonah laibu na na pom nuam lo, Lai Siangtho dan na na pom nuam lo un a, Jonah kilakna pen tua pen bang a leh a etsakna a neih pen amau pom nuam lo, sang nuam lo. Tua sang nuam lo man a Topa Jesu ina Jonah kianga Jonah lim sim loh cih tampi vei tak na na kigen ding maw. Farisi mite tawh kigen khak ciang bang hang hi hong kigen gen hiam i cih leh amau Jonah laibu le kamsang tampi takte amau na na um lo, na na pom lo, na na accept lo uh maw. Ina hua mana hih teng Topa Jesu in hong gen suksukna hi ina. Lai Siangtho mun nih sim nawn ni maw. Johan a lian 3 a neu 19 na. Johan a lian 3 a neu 19. Tua bangin mawhsak thukhenna a thuakna uh a hangin leitungah khuavak hong tung khin napi-in a gamtatna uh hoih lo ahih manin leitung mite in khuavak sangin khuamial a deihzaw uh hi. Ok, tua tawh kizui in a khat sim lai ni aw. Luke a lian 16 a neu 31. Luke 16:31. Abraham in, amaute in Moses le kamsangte thugen ngai lo ding uh ahih leh, misite lak pan khat a thokik phial zongin amaute sang theisak zo lo ding hi, ci-in dawng hi. Ok, lungdam hi. Hih tegel le tua i thusinna in bang gen nuam hiam i cih leh, Topa Jesu pen a mu nuam lo ta ding a, a mu nuam lote a ding a maw, muh ngei ding hi lo. A zong lote a ding a muh ngei ding hi lo. Topa Jesu pen zon cih taka zong ahih kei leh, amah pen zuih cih taka zuih kul ahihna, ei ut bangbang tawh om in a, vantung pai ziau ding cih dan na na hi lo zaw maw. In a tampi vei tak zong i gen khitsa na na hi ta. In a, ei a pen Topa Jesu gupkhiatna i tanna hang pen vantung i tun nading license dan khawng a na na kingaihsun thei zel e maw. A license dan a kingaihsun in a, ahi hang amah nungzuih ding pen mangngilh kha thei kha lo, ahih kei leh zui nuam lo maw, thei lo maw. Tua dan khat na na om kha thei zel in a, thu um i hihna zong ci ni. Topa Jesu gupkhiatna i tanna pen bang a leh, vantung tun nading bek hi lo in a, leitung a i nuntak zia ding hong hilh nading, hong lamlah nading a zong Topa Jesu nung i zuih ding maw. Tua pen gupkhiatna in a tun ci ni, a package a om khawm. Ye, in a, hih lai mun a, a last pen pen a ka gen nuam khat pen la, a neu 4na a gualna nung ci ni. Na na en leu cin, tua ahih manin amaute nusia in a paisan hi, na na ci maw. In a, hih pen no bang na na ci mu tam? Ken ka et laitak, ka kisakkhol, ka kithawi laitak, ka lungsim a hong lian mahmah khat pen, Topa Jesu in paisan cih mawk pen thu nuam hi vet lo ding maw. Na ngaihsun pak leu cin, hih pen a thu, hih bekbek zong sermon khat hi. Bang hang hiam i cih leh, tua ahih manin amaute nusia in bek hi lo, nusia bek hi lo, nusia in paisan, a paisan hi, na na ci maw. He left them and went away, na na ci. He left them bek hi lo. He left, Topa Jesu in hong left bekbek lo zong, na ngaihsun thei mai nu te maw. Hih pen thu thuk mahmah hi. He left them bek hi lo na, went away, paikhia lailai maw. A nih a, Matthew a pen, Matthew lai a pen a dangte tawh kibat lohna mahmah pen amah laisiam mahmah ahihna zong kilang. In a, a emphasis pen gol thei mahmah, nasia thei mahmah maw, Matthew lai, Matthew a pen. He left them bek ci le zong, amaute a paisan ta hi, ahih kei leh amaute a nusia hi bek ci le zong kicing khin e maw. Ahi hang nusia, tua ahih manin amaute nusia in a paisan hi, na na ci sese in a, Matthew lai a pen hih dan tam mahmah. In a emphasis a piang nuam pen kician mahmah. Topa Jesu in nusia in a, a paisan le bel a maban ding uh kitel khin ta. Bang hang hiam i cih leh, Topa Jesu kilaklak in a, na lamdang tampi tak zong bawl khin ta in a, amau um nuam lo lailai. A na lamdang bawlna kim a kianga om khate amaute hi ahih man uh a, Topa Jesu in hih teng hong gen suksuk maw. In a, tampi tak bel gen theih om, ka gen, tua kong gen mah banga, hih bekbek zong sermon lian nai khat, nai kal khat sung kigen thei hi ei maw. Thupi mahmah, thugol mahmah hi na, ahi hang hih teng hong gen kiau ning in a. A banah a neu 5 pan 12na khatin sau, hong sau pian ding maw, a neu. 5 pan 12na khat in hong simsak nawn le ci. Hong ngen ning e. Ken hong sim ning aw. Le. A neu 5 pan 12 mate. Tuigal khat a tun uh ciangin nungzuite in anluam a puak mangngilh lam uh a phawk uh hi. Jesu in amaute kiangah, Pharisaite le Sadducee-te silngo hoih takin kidawm un, a ci hi. Tua ciangin nungzuite in anluam i puak mangngilh mana hih thu hong gen hi ding hi, ci-in amaute khat le khat kikum uh hi. Jesu in hih amaute kihona thu thei ahih manin, upna neu mite aw, anluam na puak loh manun bang hangin kikum na hi uh hiam? Tu ciang dong phawk thei nai lo lailai na hi uh hiam? Anluam nga tawh mi 5000 a kivak khit ciangin paipel bangzah dim val lai cih thu phawk nawn lo na hi uh hiam? Tua ahih kei leh zong anluam sagih tawh mi 4000 a vak khit ciangin a kikhamval na kaihkhop uh paipel bangzah dim cih phawk nai lo na hi uh hiam? Hih thu ka gen ciangin anluam thu a gen ka hih loh lam bangci-in phawk thei lo lawmlawm na hi uh hiam? Pharisaite le Sadducee-te silngo hoih takin kidawm un, a ci hi. Tua bangin thu a gen ciangin anluam a kisawh silngo thu a gen hi loin, Pharisaite le Sadducee-te thuhilhna a gen ahih lam a phawk pan uh hi. Ok, lungdam ei. Topa Jesu pen a lamdang mahmah na pen tun a thu hong kikheng suk hi ven maw? A thu hong kikheng suk ciang na en suk leu cin, dena Pharisee-te kiang a gen nuam loh teng khempeuh a nungzuite bek tawh hong om ciang hong gen pan nawn ta hi ve. Mi kiang a ki show off lo in, ahi hang amah thei khinsate kiang ah amah ahihna pen hong kipulak kik zel maw? Amah a zong a amah thei nuamte kiang ah kipulak cih pen Topa Jesu paizia. Amah a zong nuam lo, amah a thei nuam lo, amah a tel nuam lote kiang ah va kipulak teitei cih pen, ei pawl bel minthan nuam, minthan ut ci ni maw? Mi nong thei kei kha le cih lau in a kipulak lak, kipulak lak. Topa Jesu bang ki hi leh Pharisee le Sadducee-te kiang i om laitak bang a, bang teng i bawl tam bel kithei lo maw? Na ngaihsun pak leu cin. Ahi hang aman tuate kiang khawng ah na na bawl lo zaw bang hang hiam i cih leh, na lamdang bawl le zong amau um tuan lo ding uh. Tua thei khin veve i ciang a, hua mana hih lai mun a zong khat hong kigen khat pen a ngaihsutna uh a thei hi na na kici maw? Topa Jesu in a mite ngaihsutna khawng na na thei. Ei ciang a, hua mana hih teng hong piang suk in a, i hong pai un a, gal khat lam hong tung ta uh ci ni, tui gal khat lam hong tung un a, i nungzuite tawh hong om khawm uh. Tua ciang a Topa Jesu in a Pharisee-te le Sadducee-te silngo hoih takin kidawm un ci in a, a thugen pen hong kician lo mah in a, a nungzuite in a hih dan a ngaihsut uh le zong ngaihsut theih mah ci ni maw, pak in a, hih dan a hong ngaihsut uh le zong ngaihsut theih in a, silngo bek hong ci in a, ahi hang hih lai mun a silngo hong genna pen bang hi hiam cih pen hong hilh suk nawn maw? Aman silngo bang hi hiam cih leh, hih mite thuhilhna man lote, a thuhilhna hoih lote uh, tuate a genna na na hi in a, hih mite thusinsakna pan na kihemkhia un a cihna hi in a. Tua zawh ciang a ban na na et suk uh leh, upna neu mite aw hong ci in a, a nungzuite bek tawh hong om ciang a bel Topa Jesu pen hong personal mahmah ta ci ni, amau hong tai pan ta maw? Dena Pharisee le Sadducee-te kiang a gen loh teng khempeuh hong gen khia ta hi ve, close circle hong om ciang maw? Hih pen kong gen nuam khat ahih leh, i take away ding a ka deih khat hi leh, discipleship a kisapna maw? Tun thugen a paipai lawmte zong tampi tak, siate zong tampi tak om un, hih sungah om un a. Hih dan ngaihsun pak leu cin, close circle a kigen zel pen mipi kiangah bang a le hih dan a mi vantang ci ni, mi crowd kiangah i om ciang a maw? Huate kiang i gen theih loh teng discipleship bang kigen thei ta hi ve maw? Topa Jesu paizia taktak pen hoih tak na na sut sut leu cin discipleship na na hi zaw maw? Mi kiang a thugen le tangtung mualtung thugente khong hih dan a gen pawlkhat na na om na ven. Ahi hang a tamzaw pen nungzuite pen aman discipleship na na bawl masa maw. Ina tua pen Topa Jesu paizia na na hi gige ina, hua mana bang thu gen thei zel ka hiam cih leh, i church pen bangci gen ding maw, i pawlpi pen a let luat kei leh a lehlam a lungdam huai zaw hi ei hi maw. Pawlpi gol mahmah, pawlpi lian mahmah, ai hang i pastor ten zong bangci gen ding maw, tulai gen dan hi leh mega church cih khawng maw. Ko a zong mega church ahi lian loh hang mi a tulval ki-om ina, pawlpi mi a tam luatna mun te ah pastor te ina discipleship na na hih thei khol lo maw, cih khat khawng zong om ina. Hua mana i pawlpi a let luat kei a, i pastor te tawh hoih tak relationship i neih leh zong hua khawng zong lungdam huai mahmah. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu paizia pen aman a ut leh, Topa Jesu bel ut leh aman mi 5000 zong disciple zo ding e. Ken bel um mahmah maw. Ai hang 12 bek na na teel masa. Ina 12 lakah zong Judas Iscariot, Judas sia ka zo na na om lailai maw. I gen theih zel hong hi ina, ngaihsun le uh cin Topa Jesu a pen Pharisee te le tua bang mite kiangah gen le zong gen theih napi, amah nungzui, amah disciple te kiangah om ciang amah hihna taktak pen hua mun tak tengah hong gen khia pan maw. Amah hihna taktak pen a nungzui taktak, a nungzuipite kiangah ci ni, huate kiangah om ciang hong kilang khia zel ina. Hih thu ka gen ciang anlum thu a gen ka hih loh lam bangci phawk thei, bangci in phawk thei lo lawmlawm na hi uh hiam hong ci suk ina. I Topa Jesu in a gen nuam pen na kisapte uh, mi anlum nga tawh mi 5000 ka vak, ahih kei leh anlum sagih tawh mi 4000 ka vak a cihte pen amah kisial hi lo ina, ka muanhuaina thei lo lailai na hi uh hiam? Ken na kisapte uh hong pia thei ka hi cih thei lo, tu dong tel lo lailai na hi uh hiam? A masa tel lo lailai na hi uh hiam a cih masak pen ahih leh Pharisee le Sadducee mite na na hi maw. Tuni i thulu na na ngaihsun kik le uh cin, a nihna tel lo lailai na hi uh hiam a cih pen a nungzuite, disciples te maw. Tu dong tel lo lailai na hi uh hiam, mi 5000, anlum nga tawh mi 5000 ka vak lai, anlum sagih tawh mi 4000 ka vak lai. Hih teng ka sep theih nungah zong na physical needs te uh maw, na kisapte uh hong pia thei ka hih lam tel lo lailai na hi uh hiam cih pen Topa Jesu in a dotna hi ina. Hih teng i dawn nadingin ah chat box ah koih ning aw, hih teng hong tam hian ina, hih teng khatkhat in a simsuk ni. Yeah. Matthew a lian 15, neu 19 pan, hong pan suk le uh cin maw, a banban in hong kituh bawl vo. Matthew pen hong sim leng, bang hang hiam cih leh lungsim panin mi thah nopna, mi zi tawh mawh nopna, nungak tawh mawh nopna, guktakna, zuaugenna, mi gensiatna le ngaihsut hoih loh a tuamtuam hong piangkhia hi. Lungsim sung panin ci maw. Okay. Roma lian 5 neu, lian 8, a neu 5 pan a neu 8. A neu 5 pan mate. Amau pumpi deihna bangin a nungtate, amau pumpi deihna in a lungsim uh a uk hi. Kha Siangtho deihna bangin a nungtate, Kha Siangtho in amau lungsim a uk hi. 5 to 8. Oh, sorry. I ngaihsutna i pumpi deihna uksak lehang sihna tawh kizom hi. I ngaihsutna Kha Siangtho uksak lehang nuntakna le nopsakna tawh a kizom hi. Mi khatpeuh in ama pumpi deihna a ki-uksak ciangin Pasian thukhamte zui lo ahih manin Pasian gal suak a, a zuih nop hangin zong zui thei lo hi. Amau pumpi deihna bangin a gamtate in Pasian lungdamsak thei lo uh hi. Okay. Pasian lungdamsak thei lote, khatvei nong sim kik pak dia tua line pen. A gualna nung pen. Amau pumpi deihna bangin a gamtate in Pasian lungdamsak thei lo uh hi. Okay. Matthew a lian 6 a neu 31 pan 34. Tua ahih manin bang ne dinga, bang dawn dinga, bang silh ding i hi hiam, ci-in lunghimawh lua kei un. Gentile mite in lunghimawh penin a neihte uh hih bangte ahi hi. Hih nate khempeuh na kisap laitak un vantunga a om na Pa un a thei hi. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisap na dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. 31 to 34 maw, tua pen. Tua ahih manin zingciang huna ding malungkham masak kei un. Zingciang thu ding ama thu in omsak lel un. Tuni thu pen tuni thu mah tawh beisak unla, lungkham ding behlap se kei un. Okay. Lungdam ei. Hih pen Matthew a lian 6:11na zong na kimu maw, a thu a masa zaw a ci ni. Nisim kham khop a nong pia in cih thungetna i neih zel pen maw, hih pen a gen nuamna a khinkhaina ci ni. Tua thu teng khempeuh khinkhaina hi hong hi ding in ah. Tua ciang Matthew, I mean, Hebru a lian 11 a neu 6. 11 verse 6, Hebru. Upna lo tawh Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian a kiang a zuan mi peuhmah in Pasian om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Okay, amah a zong mite, amah kiang a zuan mite in Pasian mu ahihna pen maw, hih lai mun ah kigen a thupi mahmah. Tua tawh zo leng ut pian in ah, zo pah ding hi aw. In ah, bang, hih teng a ka gen nuam penpen, tuni i sinkhiak ding a ka deih penpen, Topa Jesu pen a zongte a ding a muh loh ding hi lo. In ah, a zong lote a ding a bel muh nading thu om vet lo. I telsiam hia? A zongte in bel mu hamtang ding maw. Ai hang a lehlam leuleu ahi leh, a zong lote in ah, amah a zong lo, amah kisam lote kiangah kilah teitei, va kilah teitei cih pen, den a Pharisee le Sadducee te kiangah i gen mah bangah, huate kiangah kilah teitei, na lamdangte va lak teitei ding cih pen Topa Jesu paizia hi lo maw. Amah paizia pen ahih leh, amah a kisam mahmah mite kiangah kilak hamtang ding. Miracle maw ahih kei leh, damsakna ahih kei leh, a hin a nuntakna uh lawng ding cih pen Topa Jesu paizia, amah kisam mite kiangah maw. In ah, final remarks ci ni, thukhitna, i thukhupna ding a thu thum kong gen nuam om in ah. A khatna ahih leh, kha mi kisa lua khin ta, den a Pharisee le Sadducee te dan deuh ah maw. Ei sungah ei dim lua khin ci ni, ei dim lua khin ta in ah, Topa Jesu hong lut nading om nawn lo ahih khak ding lauhuai maw. Topa Jesu na leng mun awng, a ding na leng a mun awng nawn lo, amah a ding a zong mun awng nawn lo cih om kha thei ahih manin ah, tua pen i kidop ding, kidop huai mahmah. Kha mi kisa lua khin ta, religious kisa lua khin ta ahih kei leh, bang a leh, biaknate ahih kei leh biakpiaknate kihel kisa lua khin ta in ah, Topa Jesu hong lut nading zong mun awng nawn lo cih om kha thei maw. Tua i hih khak loh ding, kidop huai thu khat hong hi in ah. A nihna, final remark a nihna kong gen nuam hi leh, Topa Jesu bang hanga amah a zuan i hi hiam? Bang hanga Topa Jesu bel teitei i hi hiam? Amah kiang lam bang hanga naih teitei i hi hiam cih pen tuni in ah, i kidotna hi leh maw. Sunday hong hi ding in ah, bang hanga Sunday pawlpite kikhopna pai i hi hiam? Bang hanga pai? I paina hang pen maw, a hang pen, a nihna kidong leng, Topa Jesu kiangah i paina hang pen, tua nungzuite kiangah a gen mah bangah anlum nga tawh mi 5000 vak hang bek maw, ahih kei leh bang pen, bang lunggulhna tawh Pasian zuan i hi hiam? Cih pen a nihna i kidot ding a ka deih hi in ah. A thumna hi leh, a thumna le a tawpna ka gen nuam hi leh, i sa a ding bekbek, hauhna bekbek ahih kei leh sum bekbek, hua dan bekbek khong i ngaihsut ahi khak ding lauhuai in ah, tua dan bekbek ngaihsun lo a, denai Lai Siangtho simsuk daudaute, Matthew a lian 15 khong, Rome a lian 8, Matthew a lian 6, tua ciang Hebrew a lian 11na i simte khong limtak na ngaihsun leu cin, mihing in ah i sa a ding bekbek ngaihsun a i om ciang a, khalam nate kimu thei lo maw. Sumbawl bekbek kisam mah, sumbel kisam mah, ahi hang sumbawl bekbek khong i ngaihsutna hong om ciang, khalam ah i khanna hong om thei lo, tua pen mihingte a ding a lauhuai mahmah. Hua man a hih tuni a i sin ding a ka deih mahmah ahih leh, hih thu teng ngaihsun kawm in ah, bang in ah Topa Jesu i muh ding, tu dong a tel thei lo lailai i om khak leh, hong tel thei lo sak pen bang hi hiam ci pen tu zing in ah kingaihsun, tu zing ci ding maw, tu zan, tu sun in ah kingaihsun leng, tua pen tuni a i thusin khiak ding a ka deih leh i Lai Siangtho hong kipia pan a i sin khawm theih hi inteh maw. Lungdam ei. Ci ni in ah, hiai teng in hong zo ning ei maw. Yes. Hello, lungdam ei le maw. Sang tungah. Tun i ngei mah bang in ah, hel thak ahi zongin ah, a ngah nai zongin, kum be nop khawng om le zong, tua dingin ah hun a hong suak ni. Ei, ken pan ning aw le. A lungdam ei Sia Sang, tha ngah mahmah hang ei. Ting sang nong gen zia kitel mahmah, lungdam mahmah na kiginnate ei zongin ah, tha ngah mahmah le. Dena na gen khat, pawlpi pen, church pen, lam khat ah a gol luat loh hang pen tua pen a hoih zawkna maw. Bang hang hiam cih leh pawlpi gol lua in ah, a pawlpi makai pawlkhat in ah, a discipleship hi na manage siam lo cih khawng om thei in ah, tua kikal teng zong nong genna zong a thak a maw. Khat veivei ei Zomite i concept khat a bel pawlpi tawm pen ne vet kha in pawlpi tam pen pi mu pahpah in maw. Tua kikal teng zong tawm ta leng zong ne vet a huai lohna le amau i makai siate dinmun tawh zong tampi tak a kisaina zong tua thakin a hong phawksak ahih manin a tua kikal zong keimah i phawk thak le a tua thangahna ci maw. A thangahna ci diam ah ka phawk thak kha hong in cin. Tua khit takteh a nihna kong gen nop khat, Topa Jesu pen hih Pharisee-te, Sadducee-te kiangah a hihna taktak zong kilak thei lo napi in a yang lak, kilak le zong um tuan lo ding ahih ciang ua kilak nuam lo. A yang ei leng pen kilak nuam lo ding, bang i tak bang teng i sem khin tam ci zong kithei lo ci nong gen khat zong. Ei leng bel i hihna hong nial khat peuh ahi zongin ah, hong um lo khat peuh tungah hong up thei thei ding a, a lak nuam tantan ni lote hi ciang a tua kikal zong Jesu Khrist i hihzia, a thak a ka phawkna maw tua. Le a thumna ah hong duhop pak ning in ah, Jonah thu tawh kisai Pharisee-te, Sadducee-te in ah a san lohna uh mate tua zong nong gen cianna zong a tua kei ding a thak hong suak ahih manin ah maw. Lungdam mahmah ing ci. Hong gen nuam ngei. Okay, comment khat hong bawl pak ning aw, sorry, a dangte gen thei lo ci. Sia Ginpi in thei zaw pek ding in a kei sang David Farnell a kici pa, tua Damascus Seminary a tun professor hi lai tam bel thei lo maw, nidang a na na pang hi. Tua pa thugen khat ka zak khat pen, aman a class lai in a, a class sung a gen khat bang hiam i cih leh, no pastor te in a bang dan a mi zaval discipleship bawl thei na hi uh hiam? Mi 70 le cih bek zong bang a le, elder mi thum tawh pangkhawm a discipleship ka bawl uh le tua zong zo lo dekdek lai hi na na ci maw. Ina, elder thum tawh pastor khat hi le bel mi li pha uh ci nai ve. Mi li in a discipleship ka bawl uh le mi 70 zong disciple zo lo dekdek lai hi, no bang dan a mi zavalval, mi a tultul, ahih kei le a tengteng khawng maw. Bang dan a discipleship bawl thei na hi uh hiam na na ci na tua in a, hong lawng kha mahmah maw, kei bang zong nidang a class ci khat a tel kha khat a. Ci ni. Ya, comment khat kong bawl pak hi. Ya, kei zong Sia Sang pen ama thugen ciang hi ci sese dei ca den ciang ka reflection te zong ka khel le ong tel sak kik in cin ama sang gen na mi ngei. Okay, ama sa pen pen tua ka ngaihsut pen tua silngo a genna pen tu laitak i nuntakna ah bangci a Topa Jesu tawh ong kigamlasak thei, dena na gen mah bang thuhilhna hi ta leh tua khit ciangin ah i lungsim ngaihsutnate, tua khit ciangin ah gamtatnate cih tawh ong phawksak in ah nakpi takin ah ngaihsun mahmah ngei, lungdam mahmah hi leh. Khial kei cia. Kian ei, kian ei. Suakta, suakta maw? Pass this time. A dang om lai hiam? Sia hin pi tinana record man ding a pawl zong om kha thei maw? Tua, tuni a i simna tungtawnin ka lungsim ah hong kitel thak mahmah khat. Tua, Jesu a na zuan tektek pen a zuat dan uh lungsim na na kibang vet lo. Mittawte khawng in ah tua, mittawte Bartholomew te pawl in David suan Jesu a hong hehpih in cia, ama lunggulhna lametna tak tawh na zuan. Tuate bel Jesu hehpihna pen sangpi mawmaw. In Farisai, Sadusi te le amau a kithuah ngei zong hi lo, a kipawlkhawm thei zong hi lo pen, a mawhmat nuam a hong kipawl uh cianga Jesu in zong bel na na en pate in tuan het lo. Cih khat tua pen sangin genna tungtawnin a kitel tak, kiciansak sa mahmah hi in ah, bang lungsim tawh Jesu zuan hi hiam cih khat pen maw? Hong gen nuam in ing in ah, in sang mah in ah hun zawh lungdam kohna hong neihsak hen la. Tua pen tuni hun zawh nai sa ni maw? Ya, tua siam in hong gen lian, ma kol pak aw. Tua siam in hong gen lian pen, Farisi mite in ah Topa Jesu a matsak nading zong a na na zuan uh maw? Dena question a kong dot kiau pat pen tuni kidong leng, kei bang zong kidot huai ka kisak mahmah, hua mana ken zong kong lui khia hi maw? Bang lunggulhna tawh Topa Jesu i zuan hiam cih khat pen. Ya, thu ngen ni maw? Topa lungdam ung, ka kisakkholhnate nong tangtungsak a, ka kisakkholhnate bangbang in ah Topa nang na gualzawlnate nong donsakte tuni in ah ka lawmte kiangah hih munah hawmsawn thei. Line tungtawn pan a Topa ka gen ding khempeuhte Topa gen khin thei a nong koih tak man Topa na tungah lungdam ung ko ung. Hih ka thugente uh, hih tungtawn a na na ngaikhate bang ahih kei leh Topa, YouTube tungtawn a na na ngaikhate bang, ka omna mun uh le nang kong kisapna uh, nang kong zotna hang uh kibang lo ding ahih manin ah Topa nang kong muh cian semsem nadingin Topa bang hang nang hong zuan ka hi uh hiam? A telsiam thei dingin Topa nangmah kong lunggulhna zahzah na Topa nang hong gualzawhpih ta in ci a, na tungah lungdam ung ko in, hih teng khempeuh ka deih manin Topa Jesu Khrist min in na kiang kong thum uh hi. Amen.